Yma fo fi dau o feibion disglair, ti Glynne Davies, sef Gareth Glynne, cerddor a darlledwr, ac Aled Glynne, uwch gynhyrchu newyddion y BBX yng Nghaerdydd. Yr un cwestiwn i chi'ch dau, ych ymateb yn gyffredinol i'r ddwy raglen. Gareth Glynne? Ymateb yw'n cymleth dros ben y sgwrs yn dweud, gan bod yna gymryd i sôn amdanyn nhw. Ond at ei gilydd, oeddwn i'n meddwl, a chymryd nhw yn y drefn oeddech chi wedi dangos yn rwan, bod y rhaglen deyrnged bore yma yn y fathau lle bron a bod yn berffaith, ym mhob ystyr. Roedd beth oedd yr athro Bedwyr Lewis Jones wedi ddewis yn union iawn ar gyfer yr amser oedd gynno fo ar gael. Roedd yr adroddiadau, roedd yr adrodd gan Erfyl Evans a J. Roberts yn union dwi'n siŵr fel fysa'n had wedi dymuno. Aled? Swn i'n cytuno'n llwyr efo Gareth fan'na, mi fysa'n had wedi bod wrth i fod yn ei weld. Oedd yr holl beth mor sensitif, oedd yn amlwg yna lawer o feddwl di mynd fewn i'r peth ac o'n i wrth yn bod fel teulu. Mewn unrhyw raglen deyrnged, mae yna rhyw bethau'n anochel na fedrwch chi moi cynnwys. Oes yna rhywbeth sylfaenol o bersonoliaeth neu gymeriad y tad sydd ddim i mewn yn y naill neu'r llall? Wel, wrach gan bod ni ddim wedi siarad am y rhaglen deledu, mae rhaid i mi ddweud yn syth yma, dwi'n meddwl bod Von Hughes wedi cael yn union y patrwm o ddeisio. Achos beth, rhaglen nid drama gymaint, ac a rhywbeth oedd yn mynegu safbwyntiau'n had ar gymaint o wahanol bynciau, a pa well ffordd o'n ei ddod na than yr gyfundrefn a'r strwythur ydi dewis yma. Ac, dach chi'n bod, os oedd yna un peth oedd ar goll, mi oedd yn had yn llawer iawn mwy gwamal mewn cymdeithas, os oedd gennym amser i ddangos ei hun na godd o'r tele. Ond wedi dweud hynny, nid dynwarediad oedd o'i fod na chi. Dach chi'n gwybod petai John Gwyn wedi bod eisiau dynwared yn had, mi fysa wedi medru gwneud yn gampus, fi'n gwybod, ond oedd o wedi medru cael prif rannau cymeriad yn had heb droi'r peth yn raglen dynwaredwr yn dweud. Oedd yna rhywbeth ar goll i chi, Aled? Wel, mae'n anodd iawn mewn rhaglen hyd yn oed awr o hyd fedru sôn am ei gymeriad o'n gyfan gwbl, ond dwi'n credu mi gos nhw'r darna pwysica. Mae'n bell un gyda llaw wedi deitha ofnadwy, cynnal y peth mewn tŷ tafarn, ond y gwir amdani ydy, fel na, oedd wrth i fod, oedd o ddim yn dyn yn eista mewn cornel, mewn rhyw gadar, a'i slipars o flaen y tân. Oedd o'n dyn oedd yn hoff o fynd allan, oedd yn hoff o siarad efo bobl. Ia. Aled, mae gennym ni gyd dadau gwahanol. Mae'n ambell i dad yn bell ac yn anghyffwr, mae ambell un yn fregus o agos ato ni fel brawd. Rwan, sut fath o dad oedd ti, Glynne? Dad oedd yn ffrind gorau fi, oedd hi'n agos iawn ac o'n i'n meddwl y byd o'n had. Y chwerthin a'r tristwch felly, oedd rhywun yn cael gymaint o gyfle i chwerthin achos oedd o'n ddyn llawn hiwmor, ac eto o treu pethau ni'n neud o'n drist. Dwi'n cofio trafod mor aml, watcha di, pam oedd ai di marw, mi fydd yna raglenni yn trafod, mi fydd pawb yn dweud, dyn da o ti, Glynne. Fydden nhw ddim yn werthfawrogi fi o ddifri. Un brawddeg, Gareth? Wel, mi oedd y berthynas yn creu fel tad ar mab cyntaf, roedd o'n mygu fi llawer iawn, o'n i'n licio hynny wrth gwrs yn te. Ac mi roeddan ni yn agos yn y ffordd arbennig hwnnw, mae cynfa bar thad yn medru bod, fydda'n dweud mwy na hynny. Gareth ac Aled, dwi'n siŵr bod yr hyn oedd o'n cario ymlaen yn o'ch i'ch dau, a diolch yn fawr iawn. Diolch i chi.